Plattdüütske Spreekwöörde un Redensorten. Lästig för 'ne Mark 60 un düftig för 'ne Mark 50. Dat hett: He is mehr lästig as düftig. Egentlik is he aver blots lästig. En ollen Lüning fängt 'n nich op Kaff. Well den Pennig nich eet, is den Daler nich weert. Dreie, dat is en slecht Spann. De Geldsack un de Beerdelsack hanget selten 100 Johre vör de sülvige Döre. Man reekt sik riek un schitt sik arm. So is dat, wenn ut en Schietpott en Braatpott wett.